gokorekana ase omoroberio bw'ense eye y'obonchereria, erinde ngomanyie nare yagendete gokorekana anene mono ase esecta y'obonchereria. Chingaki toroche esecta y'obosombi nigo egendete koreta emeroberio emiya kabisa. Abwo ninchi gokomanyia abwo baadaye ng'aki yabeire kegokora improvement ase ensemo yabo. Korende omwanchi omoria ntete gokonyora ng'a ase chinsemo echi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook, Nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, naboigo ase ensemo eria ya YouTube nabo gotonyora goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www.ndizitv.or.ke. Boigo nabo gosangana inche ekerengererio kiago omanye ngai okobwatia omoroberi korwa, naboigo nabo okomanya ng'aki gwasherekete Valentine yago manche omorigereria. Ntomanyete ng'a namatuko abere oka aetire abanto abange mbabete bagosherekea sana. Naboigo ase aboonchoreria bare namokomanya ng'a rituko ria Valentine naki oboonchoreria bwabete ase ensemo yaino. Ntomanyete korwa ase eduka ya Mwangi Apollo nakorete risamora sana lakini korende ase ensemo yaye natotebi ng'a Ebinto mbichieti buya ekiagera tari banto bange babete bakogora amauga. Korende ase emebagani, naboigo ase chianga chiduka chie chikoni chianga, nimaete mbabete bagokora obwoonchoreria bwabo. Igo mwanche omorire na ase ensemo eria y'ebikoroto. Boigo mbabete bagokora obwoonchoreria sana chingaki chiga chia Valentine. Korende omwanche omorire ngokwarigani bene erinde tosange ase obwamo. Erieta riane Frida Kerubo. Korende omwanche omoria rituko ria rero, aa nimbwate abageni korwa ase estudio abo bakore korwa ase omochie obosongo, naboigo bagokora obonchoreria bwa mitumba, mbachie gototebia amange igoro y'obonchoreria bwabo, ngai bogotoka, naboigo naro yari bagenderete gokora ase obonchoreria bwabo. Boigo mbachie gotomanya. Ase ensemo eye iga y'amafuta, rigori ri'amafuta, naki riabeire rigoaffect obonchore bwabo ase ensemo yabo. Igo namange togochia gosangana barabwo, tobasa gosika tobasa konyegera ikaransa oike, erinde tosange korwa bono iga goika omoerio. Korende ntaraira chingaki chinyinge, tiga ndare abaarigani baigwe ng'a nabo bare ase estudio, batotebi naki bakorokwa. Karibu sana. Abanto Omonene nabakwanire ng'a mbuya more. Ase amarieta aya nkorokwa Rose Moraa, ase erieta ri'ebiasara nkorokwa Mama Tefi Mitumba, tobwate ebiasara ase enyomba ya Mbirio Building, Bosongo first ground floor, na eyende tobwate ase enyomba ya Uhuru Power, room 350. Nonya tobwate ebiasara bi'okoonchianga bia mitumba. Karibu sana ase studio. Asante. Ehe. Kwa upande wako unaweza ambia mpenzi mtazamaji unaitwa nani na unatoka wapi? Habari ya asubuhi. Kwa majina mi naitwa Stephen Nguthu. Nafanya pia biashara ya mitumba hapa Kisii. Kwa hiyo nyumba ya Imperial Building. Tunashirikiana Mama Tefi. Karibu sana Mama Tefi ase studio aende omwanche moria nachikogania komanya amange goetera obonchoria bwaino bwa mitumba. Mbuya mono sana omwanche omoria buna oigwete nigo tobwate Mama Tefi korwa ase obonia bwa mitumba onye kobwate ibori rinde rionsi goetera obonchoria bwabo nore iga ase studio Nabo gosangana intwe goetera ase enamba eyio rigaba ase escreen yago, tomanye ng'a yokobwatia omoroberi korwa nabo igo onye kobwatia ibori rinde rionsi nabo okoboria. Konde omwanchi omorige nabage ngokomanyia ng'a ase esector y'obosombi nigo amonchoreria ao abere kagokorekana anene mono ase omochieri o Nairobi. Ntwarora chigari nchiroro chigotumeka electricity. Ntwarora ng'a amafuta kero kende nache akanyara koba gakokina rigori. Korende omwanchi omorigereria nigo ebinto ebiya biachire ase ense yaito ya Kenya anene mono ase ekaunti ya Nairobi. Korende kobwatekana nekiombe keria getenenete amafuta EPRA ngiabete kekoene kibene ng'a rigori ri'amafuta ndiri gochia goonchoreria. Anene mono ekero okorigereria ime ekaunti ya Nairobi, epetrol nabo etigarete koba chishiringi emia eyemo emerongo etano na ebere na ibere, 177 shillings, ase ensemo ya petrol. Ase ensemo ya diesel Nigo etigate koba 162 shillings, naboigo kerosene 144. Korende omwanchi omorigereria ime ekaunti ya Nairobi, chigari nchiroro chigotumeka electricity. Korende nchiabete chigosiorigwa bene rituko ria igoro, ase bono baretire omoroberio omoyia okorokwa ng'a Sasa Pay. Sasa Pay nomoroberio ogotumeka esimi yago ya koboko erinde goakana which means ekero okorina egari eyio Tori koenana cash, igo twachire ase ensemo eria ya cashless. Baria konya mokorera ng'a chi transaction cost ngonachi bare, bono goika moche mobwati chinchera echio. Igo ase ecounty ya Nairobi nigo yachakire gotumeka. Omoroberio o Sasapay ekero bagotumeka efare yabo korwa ase ensemo eyende gochia ase eyende. Sasapay eye nigo egotumeka ase chigari chiri chigotumeka electricity. Korende tiga tosoe ase ensemo ya kabere ye studio tosange nabarabwo toigwe naki omoroberio oyo ogokora egasi naboigo naki ecounty ya Nairobi erachi gokonyeka. We are bringing clean electric public transport here to Nairobi, and it's an honor to welcome you all today to our launch with Ouma, one of the first customers to adopt this technology and put it on the road for their passengers, offering them electric bus rides on key routes here. I think it's important for us to remember that right now, diesel fuel here in Kenya enjoys a VAT reduction in order to support the public transport industry. We are essentially providing that tax incentive for imported diesel fuel coming from overseas. Meanwhile, the electricity that is going into these buses that Ouma is running is produced 100% here in Kenya. And as a government, we should be considering how can we bring those same benefits that are helping diesel fuel, how can we bring them over to our domestic industries to help these e-buses as well? We are embracing the technology of e-buses, and we had to take the first initiative to actually order for the buses, since we saw that it was advantageous, it was cost effective and manageable as compared to Isuzu. SasaPay is a wallet provider. We do power payouts and payment collection, and we are licensed by Central Bank of Kenya. We are very excited to be part of this pioneering project, and one of the key milestones for us is to make sure that at least we power it in terms of the payments. And we have our solution called Lipa Fare, and Lipa Fare is whereby everybody is going to go cashless. We are trying to go fight in a different way, whereby if a customer is onboarded and he is able to pay from all the channels, we have embraced interoperability, and we believe that everybody is part of this change. E-bus is very cost effective. One, compared to diesel, there is a saving of between 3 to 4,000 per day. Right now, an equivalent bus is consuming 7,500. Within our route, if I travel, I take 250 kilometers, I'll only pay Basigo around 5,000. And on the lower side, if I go to 200 kilometers that we are covering with the diesel engine today, it will be in the region of 4,000. So that is a saving of around 3,500 per day. And that is substantial. Number two, I'm not going to have any mechanics going to do service. I'm not going to have any crash. I'm not going to go and get parts. And maintenance is taken by Basigo. So mine is to pay and drive. Oyo noro omoroberio o Sasapay korwa ekaunti ya Nairobi chingaki ogendete gokora emirimo yabo igoro inyora igobete kogosiorigwa bene rituko ria igoro n'abantu abange ime ekaunti ya Nairobi nigo barachi gotumeka cashless ase bagotumeka gose ase bagwakana chibesa chiabo gose efare yabo gwetera esimi yabo gwetera M-Pesa eyubate omoroberio o Sasapay kwenda omwanchi omorire ntomete abatari anene mono chingaki chiri eholiday yarenge abatari mbabete bagotarera ense ya Kenya ase obonge anene mono ekero korigereria ekaunti ya Mombasa nibwate abatari abange ekero korigereria e supplementary budget yabete gekorwegwa ne sector y'obotari korende ekomiti rituko ria igoro nigo yabwenete kumerana n'omuwaziri o tourism oyore Penina Malonza erinde korigereria naki e budget gose supplementary budget. ebajeti eyio ere, naboigo babe bakoringoria ebinto ao ao bigwenerete gokorekana, naende mono koenekia amonchoreria amanene ase ensemo eyio y'obotari. Korende Penina Malonza tabwete kagoikerana ase egeikaro ekio, ekiagera nigo babete bakorika riuko chitariki isano na isato omotienyi oigo kabere gochia ase abisi ya Penina Malonza, korende nere nigo abete kagotravel gochia ase ensemo eria ya Jamaica chitariki ikomi na isato. Nonya nabo tabete gakorua apology, ninki kiagerete taba gagoikerana ase egeikaro ekio. Igo tete tosange nabarabwo toigwe ase ensemo yabo naki bakoerera. We are here as Committee of Tourism and Wildlife to interrogate the 2022-2023 first supplementary budget which was tabled in Parliament earlier in the, in the year. Well, through the clerk of the National Assembly, we had invited the Cabinet Secretary for Tourism and Wildlife, Penina Malonza, who unfortunately did not communicate or get in touch with the committee through the clerk of the National Assembly. And as you are aware, the responsibility of responding to any queries regarding the, the, regarding the supplementary budget, which is the cornerstone of the development agenda of the ministry, rests with the, with the cabinet secretary. We have been made to understand that she traveled to Jamaica on 13th of this month. Whereas the committee, whereas the committee through the clerk of the National Assembly he, sent the invitation to our office on 8th of this month. And unfortunately, she did not write to the to Parliament. She did not even be able to excuse herself, saying that she has an important and more critical function to perform out of the country, which is more important than prosecuting the sector budget to the committee. We are also aware that this is the first meeting which we are having with the, with the ministry together with the MDAs, but unfortunately the cabinet secretary could not be able to create time to come and come and brief the members on the policy on the matters to do with the budget cuts, because the ministry has suffered huge budget cuts, which through the, this committee we were supposed to have a, a conversation with the ministry so that we cannot be able to develop a report out of which you are supposed to go and defend with the budget committee. Kama alivyosema mwenyekiti kwamba tumeahirisha kikao kwa sababu tumeona kwamba waziri wa utalii ameona hakuna umuhimu wa leo yeye kufika hapa, na kwa ufahamu wetu ni kwamba wizara inapelekwa na bajeti, na yeye akaamua kwamba siku ya leo badala ya kuja kuitetea bajeti yake pale mahali kuna upungufu, ili atueleze tuweze kwenda kuitetea, yeye akaona aende atembelee makavazi ya Bob Marley. Kwa hivyo sisi hatuna shida na yeye matembezi hayo, lakini inaonekana ni tabia ambayo hata mkutano wa pili ataenda makavazi ya Michael Jackson. Kwa hivyo tunaona kwamba haya mambo tuweze kuyazuia sasa eh, na anatupa wasiwasi kwamba sasa tunaanza kukubaliana na, na, na appointment committee ile iliyotoa ma, maagizo wakati fulani. Sasa anatupa wasiwasi kwamba tunaelekea huko, na hiyo mahali yuko ni kitengo muhimu sana ambacho kinahitaji umakini sana. Kwa hivyo mimi nafikiri pia sisi tumesema kwamba kwa pamoja pamoja na mwenyekiti wetu kwamba ajipange, si kwamba ataona kuwa ataweza kuja kujitetea na, na kutetea bajeti na sisi tuende tuitetee hapo mbele. Asante. Request the President of Kenya to sack any incompetent cabinet secretary. Kenyans have no room to wait to transform this economy. If the minister is not serious in his or in a mandate as a cabinet secretary, I think it is important for the head of state to align the government activities with serious and competent Kenyans. And we have many who are serious, competent, and politically aligned who can perform the job very well. If the cabinet secretary of tourism is not taking our job seriously, I firmly request the president to sack her with immediate effect. Biakegima omwanchi omoria bw'etaseni kia Ndizi TV nigo togendete gosanga ime y'omoroberio bw'ense y'obonchoreria ase togendete kwemanyia nare yagendete gokorekana anene mono ase sector y'obonchoreria ime ense yaito ya Kenya. Korende omwanchi omoria ere abwo kare nabagingo gotebi ng'a nimbwate abageni ase estudio Abwo torache gokwanera amange igoro y'obonchoreria bwa mitumba. Korende mbaba bagokwana amarieta abo, korende nabo agotoeresera naende ase obwagare. Obonchoreria obo iga bwa mitumba ngai bakobokorera. Korende omwanchi omoriri nabo gosanga naintwe goetera ase enamba eyio rigabwo ase escreen yago naboigo ase chinsemo echi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital naboigo ase ensemo eria ya YouTube nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www.ndizitv.or.ke. Ah, bono Mama Tiffy, karibu naende sana ase studio. Asante. Ehe, nkoba kogototebia abwo kare ng'a eh, ebonchoreria ogokora nobwa mitumba ime omochie obosongo. Ah, kero kende erieta ki ogotumeka ase obonchoreria bwago? Mama Tefi Mitumba. Nase ki ogotumekera Mama Tefi? Mama Tefi, I'm Mama Tefi Tefi, nomwana one omonene okorokwa Tefi, bono ngateba tiga ntumeke erieta riaye Mama Tefi. Ah, bono omwanchi omoria natete komanya ndi gwachagete obonchoreria oboiga bwa mitumba? Ebiasara bia mitumba nabichagete engaki ya corona 2020, na bono iga eye nomwaka ogatato ngochia koba ase ebiasara, lakini twayechagete engaki eria ya corona period. Abanto abange engaki eria ya corona mbabete bakorera ng'a bonchoreria ase ensemo yabo mbori buya. Aye ase ensemo yao nki kiagerete okoimokia egetambo keria kiogochaka obonchoreria chingaki chia corona? Ekero nare korigereria chianga onto ntwabete tokobe koba quarantined, aba iga bono banto bange mbare konyara gotara korwa. Banto mbare konyara gotara korwa iga gose kogenda koiyia chianga korwa gose Nairobi koreta chianga echi chiinde, lakini chigari chie chindagera nigo chigotransport emesigo chirochio mbachiancherete. Bono ekero nachia korigereria go compare between chianga chinyia na chianga echi chinde chia mitumba, Nkarora tiga nsoe ase chianga chia mitumba. Ase eng'encho chirochio ekero kwabekire order gose Nairobi kwabekire order chiria chikobekwa chigari chiaba transported to Kisii. Ah, okagenderera bono obonchore bwago chingaki Yeah, echio. nachakerete engaki eyio nachakerete emesigo emeke sana na bono iga ase nkerete. Ah, omanyete omwanchi omoria bono agoteba ng'a bono ngai oikerete iga iga. Oteire gwachakerete. Ekero nachagete, nachagete na emesigo yarenge emeke mono, emesigo yarenge ekianda, nero nachakerete. Omwanchi omoria isiko iga aria agoteba ng'a akariogi kago kabeire agake, okamenta ake. Ekero nachagete ebiasara ebi, nachagete na emitumba yarenge ekianda yoka. Nero nachakerete, ngachaka goonchoreria nkoonia oyomo rinde gwacha tokoonia ekero ekero ochaka ebiasara mbibwate challenges, toramanya customers, misigo obwate customers mbarayemanya ng'a nemiya nemebe, lakini bono korwa abwo nkagenderera kona komenta meke meke, mpaka buna twaikeire bono iga tobwate estand nebwate emesigo yonsi. Ah, Steve, umekuwa kwa hii biashara kwa muda upi? Kwa hii biashara na mimi nimekuwa kama mwaka mmoja sasa hivi. Nilianza 2022. Ulianzia huku mjini Kisii? Pia mimi nimeanzia Kisii hiyo mwaka ya 2022 mpaka Ah, saizi. aha. Ukiangalia biashara ya mitumba ah, katika mji wa Kisii iko vipi? Biashara ya mitumba kwa mji wa Kisii ni ni nzuri lakini iko na challenges zake challenges which tunajaribu pia ku overcome because huwezi pata biashara yoyote ina challenges Aha. yeah. Ah, kila biashara inakuanga na challenges. Ah, pengine nyinyi kama Mama Tefi Mitumba wenye mnajishughulisha kuuza ah, nguo za mitumba, ah, pengine huwa mnapata wapi hizi nguo? Nguo za mitumba tunatoa Mombasa, tuko na masuppliers from Mombasa, tuko na suppliers from Nairobi. Yeah. Sisi hatu import but kuna wale wana import alafu wakiimport sasa wanatupea sisi alafu tuna tunauza Kisii. Yeah. Ah, Mama Tefi bono tiatwira nasore uh, ekero okorigereria obone bwa mitumba anene mono ekero aye gwachagete engaki eria ya corona naki kware konyora chisuppliers chiao bakogacha konarerana nabarabwo bakaba bagokoretera omozigo ore legit. At first namanyete suppliers. Omonto onkorerete connection omotang'ani na emesigo nanyorete but haikuwa safi sana sababu sikuwa najua. And then later baria basoete konyora ase emarket babeire oo for some time, nkaba nkogenda na komanya emesigo yabo ng'ai bakorusia, na gotaka komanya ng'a emesigo emiya nkai ekorwa. Nkanyora different contacts from different suppliers. Korwa abwo nabo nachagete bono goyia emesigo yabo, ngo compare na komanya ng'a mosigo ki ore omuya through my customers. Because omanyete emesigo ekero otagete komanya emesigo emiya, aye bweka omonyene tokomanya because I sell in bales. Bono chicustomer chiria nkoa isiko bagotebia mambia totagete omosigo gete. So the moment bagosaba omosigo oria naende bairorera, you are in a position of knowing ng'a omosigo oyo nokorete ki? Mbuya ore. Mbuya ore. Ehe. Bono togachaka bono go- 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 go restock emesigo ere emesafi yoka. Yeah, grade one. Ah, okay omwanchi omoria banatete komanya omete emitumba eye ekero egocha ase ensemo yago egocha in bales Yeah. Ah, kero ogokora eorder ogokora kama ne chilong'i chioka kando chishati chioka kando chiabana chioka kando gose naki chigocha ase ensemo yago Emesigo eye egocha bono totebe nkobeka nde eorder buna rero, Chianga onye ne chi'abana igo chikoba packed in a bale oborete chianga chi'abana. Onye ne chirong'i you order chirong'i chikak tokochiroka emsipi chire packed in a bale oborete chirong'i chioka. Onye ne chi jeans the same thing. Chioka, Onye ne chi hoodie they come the same bale with a bale oborete chi hoodie chioka. Ah, Steve umekuwa kwa hii industry ukiangalia customer wenu sana sana huwa wanapenda nguo zipi? Ukiangalia customer wetu wanapenda nguo zote juu unapata kuna wale customer wanauza nguo za watoto utapata kuna wale customer wanauza nguo za watoto wale the babies kuna wale wanauza medium au between 6 to 12 kuna wale wanauza nguo za wanaume peke yake kuna wale pia wanauza nguo za wasichana peke yake wamama wakubwa peke yake so hauwezi sema kuna customer specific oh, custom, oh, nguo zote zinaenda yeah. Lakini kuna ile side unaweza pata oh, za watoto ndio Mama Tefi akiweka order anasema kama ni order ya watoto ataweka order bales 10 kama ni ya mama ataweka 5 kama ni ya wazee ataweka labda 3. Sasa hiyo ndio namaanisha ni gani huwa zinaenda sana? Nguo za watoto zinaenda sana hiyo nayo from my notice nguo za watoto zinaenda sana kuliko nguo zozote zile yeah. Mbie mono sana mwanchi omurie niyo togendete gosanga ime omoroberi obwense yoboncheria chingaki togendete gosanga nere Mama Tefi na Boigo Stevo abagokora oboncheria bwa mitumba ime omochi obosongo buna bagendete kwerera naki industry ya mitumba yabera sensemo yabo ane mono ekero bachagete chingaki chiri chia corona inyoro mwanchi omorigereria chingaki chiri chia corona obonchereria gose abonchereria abange mbabete bagusieka obonchereria bwabo korende nachigototebia naki are go deal ne chicustomer chiaye chingaki echi chia corona goika bono iga nkikegerete ataratiga obonchereria oboiga bwa mitumba ningikegerete akonya gwetuma ase obonchereria oboiga gose ase industry ya mitumba ekero korigereria ng'a nonya na ase ensemo ya transport inyora ng'a chiange chiga chia mitumba nchiri korosigwa ase orogongo rwa Gusii niga gochirusia korwa ase county area ya Nairobi nabo igo korwa county area ya Mombasa nabo igo rigori nachikotoeresa ase oboime ng'aki ase ensemo yaye inyora ase transport rigori ya mafuta ndia barigokina ase ensemo yaye nachigotete ng'a ere bail nachiagakini rigori ekiagera etransport yagotumeka korwa iga goika Nairobi eorder chiria agokora goika chitumeke amafuta gose goika chitumeke chigari erinde omozigo obe gokumoikera ase ensemo yaye korende natotebia ase obwagare chicustomer chiaye chinyinge nkoru county ki chigochi chiaru ntomete tari county ya Kisii yoka kooni nkooni are chicounty tofauti kore nachigototebia ase obwagare naende ebinto mbiroro bire unique ase eduka ya Mama Tefi otabinyore ase chiduka chinde igo nachigotoeresera ase obwagare korende omwanchi omorendete gokenyori ng'a sangana intwe ekerengererio kiago goetera ase enamba ere igabwo ase escreen yago otomanye ng'a yokobwatia omoroberi oyo iga koru Naboigo maonchoreri kiaria ogendete koeneki ase esector y'obonchoreri. Naende nabo ogototebi ng'a ase ensemo yao ya mitumba ngogora ore by the way chianga chia mitumba nabo gotomanye nende mono ekero tomaete ng'a abanto mbare tokoganyerera echiro ya daraja mbili twagenda kwa twagora chianga chia mitumba anene mono. Nabo gotomanye ng'aki amagori are ase ensemo eria naboigo ng'aki obonchoreri bwa mitumba onye naye gokwenda koyia ebeli yago korwa ase mama Tefi Nabo gotomanyia ase obweng'e ng'aki ng'aki okorora service. chiservices chiaye chire. Chingaki agenderete gotoeresera gaiga ase estudio. Gosengana intwe ekerengeri kiago goetera ase enamba eria igaba ase escreen yago, osoe ase chinsemo chi chiemitandao ase ensemo ya Facebook, nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, nabo iga ase ensemo eria ya YouTube, nabo gotonyora goetera Ndizi TV News. Korende Mama Tiffy, chicustomer chiao chinyinge ngai chikorukoru? Customers in fact nimbwate chi customers chinyinge sana especially totebe ng'a korwa Etago. South Mugirango, Etago, Nyamarambe, mbwate customers korwa ororo, Migori, Homa Bay, Rongo chi customer mbwate ororo chinyinge sana, Kibirigo, Kibirigo mbwate chi customer abange, Ikonge. na Mugunga. Ekero nkorigereria Nyanza, Nyanza customers nimbwate abange, mpaka Narok aye nkoba supply inde, Kapkatet. Naye okobairera gose mbarabwo bagocha beoyire? No, tokobabekera iga, they don't come. Buna bono bamanyete eduka naende bamaete ng'a omosigo nkobaa ekero babekire order, by the there's no need bagocha gocheck naende omosigo because they already know what I deliver, what I give them. Bono bagotoma chibesa, nababekere omosigo, obaikera. Ah, sasa Steve, kwa upande wako huwa mna connect aje na hao customers wenu kutoka Narok, kutoka Kisumu na nyinyi mko located hapa katika mji wa Kisii? How we connect with our customers tuko na social media maybe weza tupata huko Mama Tiffy Mitumba Bills ama kuna wale wako na namba zetu ama inakuwa ni referrals so wakipewa referral anapewa namba pigia huyu wako na mizigo safi na hawata kudisappoint akitupigia mi ni fulani fulani niko pahali fulani nauzia nguo zangu town fulani anaweka order ana make payment tunamtumia via the matatu na anapata mzigo yake Na hawa customers kutoka hizi county tofauti tofauti muliwapata aje by the way? Vile nimesema customer wengi ni referrals. Tunafanya kazi na mtu fulani anaona tuko na mizigo safi. Akiona tuko na mizigo safi anaambia mtu mwingine kuna hawa watu nimewajaribu na nguo zao ni safi. So anampea namba. Akimpea namba huyo pia anaweza kuturefer kwa mtu mwingine kwa mtu mwingine wakati ameridhika na ile base amepata kutoka kwetu. Asante sana. Mama Tiffy kwanera igoro ye competition ime yomochie obosonga anene mono ase obonia bwa mitumba nakire Kisii bono iga chinyomba chikoni emitumba ne chinyinge sana. Tobwate nonya na ase tokoonera bono iga Imperial Building, tobwate customer aba chi aba abaoni bande buna intwe, Uhuru Power bado ntobwate abaoni bande buna intwe, lakini bono the most thing okonyora ng'a chicustomer nimbwate ororo chire chinyinge ne it's because of the quality I give them. Services and quality goods zenye nawapea because most of the bales togostock ne emesigo ya grade one. Ekero ogokwanera grade one nigo ng'aki eminete Emesigo emesafi. Grade one igo ne Tobwate grades ekero ogochaka korwa iga emesigo nero oro grade one, grade Grade two. two and grade three. But most stock yaito emesigo Grade togostock one. togostock grade one. And that's why tobwate customers because ekero okobaa omosigo oyo grade one and this is where we get referrals from. Yeah, sure. Ekero tokobaa emesigo emesafi okonyora omonto akong'akera I don't know the person calling from Migori agoaka korwa Narok and Narok you see ntobwate omonto agoaka korwa Kisumu Busia I give customers nimbwate even from Busia bagotiga chisto chire Kisumu bachicha mpaka Kisii koyia emesigo korwa ase ende. Aha kwabere gogoto confuse abwo grade 1 grade 2 grade 3 etofauti nere nere yere ase grade 1 na grade 2 na Ekero grade 3 grade 1 normally nonya ekero okong'a grade 1 means best. The moment ogotirimboka mpaka grade Ama camera. 3 in camera. Sasa nkoona abanto bagoteba nantagete chianga ecamera. Oh, by the way naratarire etown Chianga ecamera. Chianga ecamera nachi grade 1. Naende bono ekero otagete chianga ecamera grade 1 ninchwo ase Mama Tiffy. Inche by the way nkoraigunda erieta eri ng'a echi ere ne ecamera nanya komanya gose grade 1 Bono gose echi ecamera chigotoka ase Mama Tiffy. Alafu na echi grade 2 bono Grade chire two. emixture. Nkonyora ore some chire grade 1 but mostly grade 2 nero okonyora ere enyinge. Even Chimixire. Chimixire. Igo bono aye ase ensemo yago okoonia grade 1 Yeah, chuka. I sell grade 1. Of course I have both from China, Bales and Canada. But Kai China na Canada zote tunachukuanga grade 1 peke yake. We don't sell grade 2. Igo abanto mbarororo bakoenda barusia korwa China, korwa Canada, Eye emesigo bakorete. ntobwate korwa to emesigo tokoba supplied from chicountry chire isiko ntobwate Canada, Australia, Poland. Poland, China, so emesigo tobwate ere China, Korea. Korea, eh, lakini the moment we pick those bales togochusia emesigo ya grade one. Mama David yatorairana maega ake igo corona yachire chi business chinyinge owa shut down Yeah, sure. aye ng'aki ekerengererio eke iga kiagocherete ng'a bono tigochaka emitumba Omanyete corona yachete 2019 towards 2020 so the whole of buna egochakera 2019 the business I was doing nabwate ebiasara ebing'ao bitarenge bia mitumba so nkanyora biachakire koirana nse because tware gwancherwa tosoke nini nini corona Restriction eye, inchiarengo. restriction inchiarengo even this 2020 bado corona neyarengo bono nkaba nyomba for some time And then I decided goaka esabu ng'a I need to do a business different one from what I was doing. And then nkanyora omosani okonya kong'a advice ng'a ebiasara ebi bia mitumba mbiri bobe but it needs good capital to start with. Ekero narigereria, of course I tinabwate that enough capital to start with, egekora ekero omonto agote enough capital meaning mpaka otware chibesa chingiya million plus. Ekero ekero ogoikaransa nse kobeka ebudget ya okoreta emezigo naende grade one, you need good money. Ngachia korigereria nkanyora mbwate chibesa chiarenge chinke sana, chiarenge around 200,000. Bono 200,000 echi gochi budgeteri, in fact nonye na emesigo ikomi toikonyara koyebeka, erent nero, but I said let me start. Ekero nachaka ase eng'encho banto mbare gwancherwa korigia emesigo korwa koreta, nonye na echianga echi chinyia mbare gwancherwa ekero omanyete yanga nyinchi nkamutumba, chianga chinyia mpaka ogende gose ni Eastleigh, opick the right thing what you want. But the moment obwate supply engiya naende omanyete ng'a omosigo noyo, ekero nogenda ororo koywo oito koigoro omanye nki kere ime. Ngateba tiga nchake na emi chibiasara bia mitumba and that is the time I started. Naki bono gwakopete na corona there were some restrictions aye naki kware gokopwa ase ensemo There yao? was, challenges zilikuwa mingi sana kabisa lakini nkanyora ng'a ase eng'encho chicustomers echi bare isiko iga iga bakooni nonye na emesigo eye ega ekaba limited egocha that is the time nachagete konyora chicustomer oria okonyara gosoka kooni Ataete kogora omosigo, lakini omosigo tokorete ki? Toiyo. Toiyo. Bono nkachaka konyorera echance aria nachakire koreta meke, konyora chicustomers baria batagete ng'a ng'ai omosigo ore, omosigo norasegete. Nonya yarenge emeke, egachaka kogenda na kong'a omoyo bwokore bwokoreta. Ah, riria chirestriction chiarenge na transport korwa Nairobi, aye ngoika kwarenge kwaborwa nonya na omosigo okoonia? Sana. Ko emesigo omanyete yare gocha, egocha eria egocha emeke, baria barenge in the market banyora, but nanyora na inche nanyora emesigo yarenge emeke. Lakini bono obuya mbori ng'a, endagera, onye chigari chia go transport chirochio nchiakanete. Ebinto biakanetwe, na abanto go travel. Go travel, yeah. But chigari chi'endagera, chigari chi'okobogoria emesigo nachio echi, chirochio chingwanchero chiare chiarenge. Bono ile kidogo tulikuwa tunapata ndio sasa tulianzia na kuendelea. Naki gwakorete oka retain chicustomer chiago because riria corona abanto ngocha barenge ensemo yabo banyora mosigo batagete maybe toiyo, maybe ora delay, naki kwabete okaba retain baka bono iga? Not only that ng'a engaki ya corona ng'a emesigo ngocha yarenge ya delay. Ehe. Even the capital itself nabwate yare go sustain customers baria kware konyora. Ehe. Ase eng'encho nachagete na emesigo emeke, ngachaka na customers abake. Baria nare konyora oria nare konyora oyomo ochire ase esito, omosigo nabo are konyora oria agontebia. Namoe omosigo, omosigo oria onde obe omuya. Mambia ondetere ecustomer, na ekero andeteire ecustomer bantebie omosigo batage, aye bono nare konyora chiria naonerie oyo, nabeke eorder ya mambia omosigo bwa ecustomer oyo omogeni, na maybe noria onde. Eh. Gwa deal nabarabwo Na deal bakwa. nabarabwo ngachaka kobaa emesigo igo mpaka bono iga. Ehe. Ah, Steve, Umekaa sasa kwa hii industry, umeona biashara inaenda aje? Umekuwa mkileta mizigo kutoka kaunti ya Nairobi, kaunti ya Mombasa na kaunti zingine, umekuwa na suppliers. Hawa suppliers wenu mna mna wakiitisha mzigo, ni nyinyi mnawapelekea ama wao ndio wanakujia? Suppliers ama customers? Oh, customers, customers. Yeah, the way our customer wana to reach, kuna wale wanakuja kwa store. Okay? Na kuna wale pia wanatembea tu wakizunguka. Mtu hana specific store. Anakuja mm Mama Tefi ndo huyu, duka ingine ndo huyu, anaingia. Kuna wale pia sasa washakuwa customers wetu, they don't need to come to the store. Tunajua pahali wako, wanasema eh, Mama Tefi, Steve, nataka hii mzigo iko eh, iko lipa pesa, tunatuma kwa magari juu kuna magari za kwenda Rongo, kuna magari za kwenda Wendo, kuna magari za kwenda Bomet, tunapeana tu mzigo kwa gari tu hivyo. They don't need to come to the store, wale wako mbali, but wale wako karibu, kama wale wako hapa Kisii, they just come to the store, wanachagua mzigo, wanaenda nayo. Lakini wale wako mbali tunawatumia. Kuna wale wengine pia customers hawataki kutumiwa, they have to, hata kama mtu ako mbali lazima atatoka pahali akuje. yako akuje ajichagulie mwenyewe aende nayo. Ehe. Tunajua wakati mlikuwa mmeanzia hii biashara yenu ya mitumba, kuna suppliers hamkuwa mmezoeana na wao, lakini by now najua kuna wale suppliers mmezoeana na wao, mnaweza order mzigo wawaletee. Ni advantage gani iko kwa mfanyabiashara wakati una deal na one supplier? Advantage ya kudeal na one supplier ni ile you can you build a rapport. Like sasa mkizoeana, weza mwambia niko na sina kiasi fulani ya pesa ama nataka mzigo mingi niongeze, nitakulipa nikiuza. Because sasa mtu akikuwa customer wako weza mpea credit. Lakini we don't deal with one customer. I don't know you supplier, right? We don't deal with one supplier. Tuko na suppliers wengi because our labels ni mingi sana. Unapata kuna customer atakuja anataka lebo fulani. Hiyo lebo iko na supplier fulani. Unapata mwingine anakuja anataka different label. Hiyo lebo pia iko na supplier mwingine, supplier mwingine. Hivyo hivyo. So we have so many suppliers who are supplying us with the different labels. Yeah. Yeah. Sasa unaona una deal na different labels, lakini tuseme leo utaenda kwa huyu supplier akupee, kesho tena uende kwa mwingine. Kuna ule specific supplier atakupea hii label. Yeah. Ni advantage gani iko kwa kudeal na huyo specific supplier instead ya kutembea tembea kila mahali uko na different suppliers? The benefit yenye iko ni unapata mzigo safi. Juu kama kuna customer mwingine maybe not customer the supplier. Unapata like that working relationship. Yeah, because the more unaniona, the more leo nikikwambia sina pesa enough, weza nipea mzigo nikuje. That we are building relationship. It is very important for biashara. Yeah. Mama Tefi, konyora otarekera konarana na nechi supplier, angorora tore abonchereria abange ngoika bare bakoni buno ne chibesa chibesa chiabo chiasira paka ba give up bacha basika obonchereria bwabo, aise ensemo yao ng'aki kwabete connected? You know, the funny thing, up to now, I've never met any of my suppliers. Yeah. Huh. Yeah. Yeah. I have more than 10 suppliers. And I have one supplier mwenye unipa mizigo mingi sana up to 2 million. I can just deposit a million, anipe mizigo ya 2 million. Huyu mama, I've never seen her. Sijai muona hivi na macho. Akikuwa mwenye Confidence Akikuwa yenye mwenye ako nayo, orete. trust, eh. Yeah, Ile sure. trust yenye ako nayo kwangu, tulianza kufanya biashara na yeye almost immediately wakati niliingia kwa market ya mitumba. Ile kunipa mizigo, nikapata mizigo yake ni safi sana. Mizigo yake ni safi kabisa. So nikaanza kuchukua mizigo, nikakuwa kwa wale suppliers wenye niko nayo wenye wako around 8 10, eh, nikapata mizigo yake inatembea zaidi kuliko kwa mizigo ya wengine. So the moment na ngona kuye mizigo kurwa asale akanyora nga nkuye mizigo emingi Emenge. kugwa abantu bandi, bono igaika nabo nkubika emizigo, onyora omentire gose na emisigo 10 nayo ni the following day namwakanire. Bono tukamanyana, nabo nkumubikira chibesa in advance, timumaete, nabo nkumubangire chibesa ya account yaye atarang'a emizigo ataraikie contain, lakini ana chambikire emizigo, lakini timumaete ninanya komara. Yeah. Ne biashara tu mugukwana. To add on the benefit ya kukuwa na supplier moja, unapata mizigo ikikuja from abroad, either ni Canada imetoka, ni China imekuja, zingine unapata they are hot cake. So kama mizigo ni limited, unapata kama wadini hiyo customer ka supplier moja, zikikuja wewe unapewa the Anakupea first first priority. Yeah. Ona kama maybe bei zimekuja kama 10 za watoto na wewe ni customer wake, like uje mwangusha, lazima kwanza Ile order umeweka Anipe hata kwanza kama ni akupee tano, kwanza. the remaining Unaona? Sasa agawe hawa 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 wengine wengine, hata kama because we are so many. So that's another advantage. Unaweza pata mizigo unapewa the first priority na supplier wako. Yeah. Asante sana kwa kutuelezea hivyo. Mama Tefi no naye bono chi customer nchiri ubwate specific. No chibuna naye bono kware kwena na chibesa gose kwaraena na chinke kwararetera omusigo gwacha gwakana baadaye. Naye nobwate chi customer chiri kwabere gokonarana na barabwo. Exactly. Ng'aki ase ensemo yabo yabere. Customer mbare mbwate korwa nachagete store mpaka bono iga. Still no bare na inche. Bono nabo okonyora buna bono January baire abana esukuru pi. Gokaugete. Gokaugete. Ehe. Achiche esitagotebia ng'a mama Tefi mbwate chiribu ikomi chiribu sana chiamborire, naki ngokora. Nonyare komorera omosigo? And remember Tokonyara. this ene customer estigeti naye chingaki chionsi, yaya nabo okomoa omosigo naki, na abange mbaigokwangosia. Bakoenda buna aoni the first thing akomanya akomanya ng'a tiga ng'akane chibesa echi gochia ase esto, ase eng'encho nonya akoragera korwa ekero agosaria korwa ororo, oroche mambia nanyare gocha. Ehe, takonyara. Ah, nte torabwaterera abwo torasoa ase omotimoko omoke iga, ah, tokoirana notatebie challenges, ebiashara mbibwate challenges chinyinge. Ah, buna aye ekero gwachagete ah, echi challenge ne chinyinge kwabere kogoetera ase ebusiness yago. Igo bwaterera abwo torasoa ase omotimoko omoke iga tokoirana nochi gotatebia amange. Mbuya mono sana omwanchi omoria ogendete kobwatia omoroberio bw'ense y'oboncherera goika bono iga nogosemeria kwane nobwene nogenderete gwesemia amange goetera obonchereria bwa mitumba bwa mama Tefi buna agenderete gotosemia amange. Konde omwanchi omorente torasoa ase omotimoko moke igo tobasa gosika tobasa konyegera koirana ande egeka egeke kere bosio erinde tosange amange. Maete chibesa nkoruku chire amarieta amange sana, ekeboko, orwenyi, you know, amagoba. Tunda chinyinga akarangeria omwana omwabo, bono chintunda echi chinyinge make use. Obuoyo mbotakeire, esukuru chiaigoirwe you know, abana mbatakeire ebitabu, omonto nkwebware chilifu iga ikomi, o kera rituko omonto nkobware 10,000 na mwiso bwa ewiki elfu mia mbili ogopocket bwesike ori my friend, aye ng'ai ogotigara? Okobua nakwo omogoko oo aye, igwa, igo okogenda ase esimi yao yako. Genda ase ebaybill, business number 8. 88090 igo rioka gwakorire amang'ana ayio. Okobeka emia eyemo yoka iga, buna okobeka chintunda chinyinge, echance yao y'obobui iga ere igoro. Chintunda chinyinge akarangeria omwana omwabo, bono chintunda echi chinyinge make use. Egosori eye y'okwebwera emengo nigo yancheire nekiombe gia PCLB nenamba ya 0026. 60. Egosori eye ney'abanto bare emiaka ikomi na etano na etato gochia igoro. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani, dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina tatu. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya tatu ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic, ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy, so ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kwote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Enokem Agrovet kwa ufugaji na ukulima bora. Esukuru y'okwegeria oborundia bwe chigari ya Rocky Driving School nigo egokomanyia buna mbabwate obokoreri obuya ase ebirengo ao bi'oborundia bwe chigari nabo okwegera ekerengo gia A2, B1, B Automatic, B Professional, C Light Truck, D1 echio chire PSV oborundia bwe chimatatu chia 14 seater, D2 PSV oborundia bwe chibus, CE Heavy Trucks, F PWD chi'abanto bare noborema. Boigo mbabwate short courses chia BCD na B Executive. Obuya bw'okwegera na Rocky Driving School mburia buna ebirasi biabo nigo bire flexible chingaki chiria chionsi oratake ase rituko. Nigo bagosomia omwaka omogima. Aborokia babo nigo bancheire nekeombe keria gekorigereria obosera bw'oborunde bwe chigari gia NTSA. Boigo nkwegera ore ase ensemo y'emesa, basic mechanics, basic first aid, na ayande amange. Batarire ime y'orogongo rw'Ogusii ase bare ime y'omochie o Kisii ase enyomba ya Market Plaza ere ang'e na Uhuru Plaza. Chinsagia chinde nigo chire ase emechie ya Nyakoe, ensemo ya Kioge Junction, naboigo ase omochie o Kilgoris. Mbabwate special offer bono ase baria bakorire ekerasi gia form 4. Moakere esimi omomanager Rocky Driving School. Inee! Nomanyete ekeegwa ekiya orae omwana ogo nokomoa chisemi chi'ekerero? Bono Skyline Friends School nero richibu riao aye omoibori, nesukuru ebwate aborokia babwate obomanyi bwa igoro ase ogokonya aborokigwa. Nigo babwate pre-school, eyio ere eplaygroup, goika pre-primary 2, lower classes chia grade 1 goika egredi kia gatano na kemo, na eklasi kia gatano na kabere. Nigo babwate amache amaya y'ogotumeka, abakori emeremo baisaine, chigari chi'obosombi, Egetii ekiya gi'okogosoreria, CCTV kera ekerasi, erio kobeka oborendi abalimu baisaine, naboigo nigo babwate aase agaya abana bagosomera, naboigo nkoenana bare echae gochakera chinsa inye chia mambia, boigo nkoenana bare endagera ya mobaso. Nigo bare ase ensemo ya Getare, chimita chimia isano chioka korwa ase epaara enene ya Kisii, Nyamira, Ekero okogenda ase ekanisa ya Bituka SDA Church, bakere ase enamba y'omodirector enoti 52 2 4 2 52 3 5 5 na 3 2, boigo banyore goetera ase enamba ya bisi enoti 52 1 52 3 4 2 5 3 5 na 3 enoti. Skyline Friends School, ayerera ase amabaga amake atigarete. Enyagitari ya Worldfit Health Centre eyio egotoka ime y'omochie o Kisii nigo ekorwa obokoreri bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, intwe nabanyagitari tosomete enchera enchera ya kawaida yokorwaria amarwaire. tokoroka ng'a conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero omonto agochia ase enyagitari yaito, intwe toko make sure ng'a twapimire omorwaire buya, twakorire diagnosis. Boigo mbabwate obokoreri bonde buna general consultation, okorengwa ase elaboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant based nutrition, nobonde obonge. So naki to ekero omonto achire ofisi yaito toko make sure ng'a twamoadvisire nutritionally ng'aki akoerenda ng'aki agoitanga korwa ase okonyora amarwaire. Itogotumia amariogo a kawaida ayio togoteba tokoruga ng'a conventional medicine, twatumia amariogo akorwa ase endagera buna bono vitamins ama fatty acids, naende twamanya gotumia amariogo akorokwa ng'a herbal medicine. Noo tore enyomba ya Uhuru Plaza iga Bosongo, egoroba ya gatato, eroom 307A, naende ntobwate ebranch omochie bwa Eldoret, enyomba ya Kogo Plaza first floor room 2, naende ntobwate ebranch ende omochie o Karatina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center, we are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Mbuya mono sana omwanchi omore bw'etaseni kia Ndizi TV ngokwarigania naende ase ensemo ya kabere chingaki togenete gosanga ime y'omoroberio bw'ense y'obonchereria chingaki tore nabageni baito ase estudio Mama TV naboigo Steve abo bare abonchereria ba mitumba ime y'omochie obosongo ase ebuilding ya Embirio babere bagotoeresa naki obonchereria bwarenge ase ensemo yabo Korende omwanchi omorigereria namange twabeire togosanga nabarabwo. Korende konya ntarasoa ase omotimoko moke igo, nabagingo baboria mechando ki eria bagwetera ase obonchoreria bwabo. Ntomaete ande ase obonchoreria bonde bwensi emechando nemenge abanto bagwetera. Korende mama Tefi naboigo Steve mbachie gotoeresera ase ensemo yabo mechando ki babeire bagwetera. Mbuya mono sana ase baria mogendete gosanga naintwe ase chinsemo echi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook, Naboigo ase ensemo eria ya YouTube mbuya mono sana ase baria mogendete kobwatia omoroberio. Onde mwanche omoriinyore ase chinsemo echi chi'emitandao nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital ase ensemo eria ya Facebook naboigo ase ensemo eria ya YouTube nabo gotonyora goetera Ndizi TV News naboigo ase ensemo ya website nabo gotonyora goetera www.ndizitv.or.ke. Boigo omwanchi omoria nabo ogotoma ujumbe yage enke goetera ase enamba eye yure iga ase escreen yago, otomanye ngai okobwatia omoroberi korwa. Korende ekero ngosoa ase ensemo eria ya Facebook Ndizi TV News Digital, nindoche embusuro engiya korwa Bonchari bw'Omwancha agoteba niko ndani na Honourable Doris Donya Toto Aburi mbuya mono sana. Enock Bikeri from Thika agoteba watching kama kawa. Naboigo ntobwate Philip wa Utawala, agoteba Utawala Githunguri, ime y'omoroberio, na my wife Ruth Abeli, mama ominto Jane Basweti, Onyiego korwa estage ya Anyona Tombe. Mbuya mono sana. Omaturi Vincent agoteba mapema mbuya korwa Bomachoge Borabu Itongo, Bogisangio seito noonde ime. Mbuya mono sana ase baria mogendete gosanga naintwe. Goetera ase enchera y'emitandao. Naboigo baria mogendete gotengera omoroberio iga, togoteba mbuya mono sana. Korende tiga tosoe ase ensemo ya Goma Matefi. Mechando ki eria kwabere kogoetera ase obonchoreria oboiga bwago? Ekero tokorigereria ase challenges chigotoka kera egento nkebwate obuya, obobe na challenges. Challenges chire iga chinyinge ne ekero kwaeire ecustomer omosigo edeni. Tobwate customers baria obwate, omanyete ng'a ecustomer eye ero, ne ecustomer yane. Yamanya goikera ase kwamoa omosigo ochicha rero, ogotebia omosigo okogori buya, mambia oenderera kogora omosigo oikere ase ogotebia gose nakanire echi nategeire chibesa enusu, mente omosigo onde ng'ende nkore ki? Customer eyio yagenda yagenda pi. Gocha koyenyora ere maybe ase eng'encho ye edeni atatagete goakana, aria maybe esite eng'ao, gose ong'anya onde esite eng'ao, ase agochi koiywa omosigo. So edeni nonye tokora rinde customers. It's a big challenge. Actually edeni ne nere eko Edeni nere Inaua it's either biashara. you, it retains the customer Ama inamfukuza kabisa. inamfukuza kabisa. Ah, Kwa- Kwa wale wazuri itamretain kwa store cause anajua nikimaliza kulipa hii mzigo napewa mzigo mwingine. Na kwa wale wenye wamezoea maybe kuminyoka gayatiga amadeni omanyete omonto nare tabia yaye you cannot change the customer. Ah, bono naki ogocha kwa account for asara eye ogochi kwanyora ase amadeni? In any business there is loss and there is There's profit. there's always a profit and a And there loss. is a loss. Yes, Bono up to manage. hizi zote mbili lazima ziko. Ehe. So unajaribu you do more sales so that when you sell more you get a profit ikuje kukata hii but sometimes we limit madeni sing'encho ya madeni aba amange naro you close the business. Ehe. Metabo wa monto onde bwensi ekero agotaka gochaka obwonchoreria ere omanyete akorigereria on the profit side. Nimete abaonchoreria na abange bakorigereretie korwa isiko gare, inki orabatebie ase ensemo ya oko make losses and profit ase ebusiness? We have both losses and profit in any business and risk. Naende igo babe prepared. Eh, yes, in fact ekero ogochaka ebiashara egento egetang'ani any business ebe ne chiombe okooni ebe ne emitumba the moment ogochaka ebiashara it's risk and you cannot move if you cannot risk. The same way profit na loss bigotoka ase ebiasha ebiashara you get prepared for both there is losses and there is profit. Ah, omonto nare okoamini ekero agochaka ebiashara chibesa chiria chia achakera nabo agochiirani kengima. Nki oramoa advice? No. The one thing nko advise omonto gocha gochaka ebiashara there are two rules. One rule ukianza biashara usianze biashara na loan. No. You need a loan ikusaidie Kuexpand. kuexpand the business. You don't tokoenda onyore enyomba ng'a bono nanyore enyomba enene nimpromisirie loan ya 1 million ntaete gochaka ebiashara. You, that is a folly. Eye ne okogwa bono gwachakire. Start even with the little money The you little have. capital you have. Hata the little capital you have, even if it's 200, 300,000, chaka na chirochio. And then gokorora naki sales chire how you making profit and then origererie ng'a onye nkorosia profit ng'ise komenta chibesa omonto amente chibesa ching'ani. And that is the time okoenda orete loan maybe oche omente ase ebusiness. Ah, Steve, kwa upande wako umeona challenges zipi katika biashara ya mitumba? Challenges ziko na ni mingi but tumejaribu kuzi overcome. Challenge moja ni hiyo Mama Tefi amesema ya kupea customer deni. Unapea customer deni, unasikia maybe alienda mzigo ikamchoma. Sorry. Sorry. Mzigo ikamchoma, sikumchoma like maybe ulimpea hakwenda kuuza akaenda kwa shamba because you know Kisii most people are farmers. Unapea mama mzigo akifungua kidogo anasikia sijui mahindi yake imefanya nini, amekimbia kwa shamba. Ile mzigo hatauza ama ata delay kulipa the loan. The ile mzigo ulikuwa umpea ata delay kulipa. Kitu ingine, saa ingine mizigo pia zichelewa. Maybe unapata umeweka mzigo kama Wednesday ukiopt itakuwa imefika hapa asubuhi juu Thursday siku ya soko Kisii. Unapata ile gari ilikuwa imebeba mzigo pia imechelewa. So unapata customer wako hapo wamekupiga vita sana, umetuchelewesha. Nilikuwa nataka kufungua mzigo wangu mapema. So challenges ni mingi. Pia challenge ya capital because biashara ya mitumba is so big and so broad. The more customer unasikia wanataka vitu mingi, the more money you need to bring all that. Unasikia huyu anakuambia nataka hii, hiyo haunanga. So to bring it to the store, you need more capital. Anakuambia tujui tunataka label fulani from where. So to bring that straight to the store, you need additional capital. So capital is a challenge, but we just manage with what we have. As we grow, slow by slow. Aha. Ukiangalia transport sector ni muhimu sana katika biashara yoyote. Tuliona kuna wakati bei ya mafuta ilikuwa juu, na tunajua nyinyi huwa mnatumia gari kusafirisha mizigo yenu kutoka mji wa Nairobi, kutoka mji wa Mombasa kufikia mji wa Kisii. Pengine bei ya mafuta ili affect aje business yenu? Bei ya mafuta kupanda, unajua bei ikipanda ya mafuta kila kitu inapanda. So kama tulikuwa tunalipa 200 per bill kutoka Nairobi, ikafika 250. Tulikuwa tunalipa 500 from Mombasa, ikafika 700. Pia wale tuliwatumia from maybe hapa mpaka Rongo ilikuwa ni 150, ikafika 200. From here mpaka Awendo ilikuwa 200, imefika 300. So kupanda kwa bei ya mafuta imetu affect sana. Yeah. Mama Tefi ase ensemo yago rigori ria mafuta riakinire naye kwamentire rigori omozigo ogo ekero ogotebi chicustomer bono baria bombanarete rigori riri ria kawaida bachire kogora ase eduka yago kwabatebi yaya rigori ndiachencheti naki chicustomer nchinde nchiri koregosa naende chiaratiga kogora naki kwabere kogocope ne situation eyo. In fact, most customers mbaro batari understand. And we have those customers bakora ki? Bako understand. Especially tukere tukurigereria intu intu to buna ntu tukubaoneria wholesale, nonye twamentete ntumenterete. Mono. In fact, ntubamenterete intu, we remained with the prices we were selling previously. Intu igatu affect, lakini muntu gachikurigereria customer yoko omusigo maite huku nje ni ngumu kuliko hapa ndani. Lazima aenda tarmac, ukimwongezea tena you just losing the customer. Yeah, So it's a big sisi challenge. we decided hatuendi kuongezea customers wetu pesa yeyote despite the fact that mafuta Mafuta iliongeza. iliongeza. Tukaretain rigori ritware kooni, and sometimes, especially December, January, muna yasoa January iga tukaiyeria magori ande, tukateba ng'a afadhali tupate profit kidogo hata kama ni shilingi 200, 300, we consider our customers outside there. Igongo consider muri amagani Sana, each customer sana. chaino. Customers, you know they are blessings. Bono kiri bona to consider than another person. Mama Tefi ndete totebi mbuya kibororo bogotwara good customer relations. Kero ubwate relationship ingia na customers. You know these people, they are the people bagokoa miskari. Bonige nintaka kwenda kwenda darajanga, I market myself. I cannot market myself well the way a customer ringete product yara market. Bona kero ubwate relation ingia na customer, musigori nakoa bunurumia aye nayo konge customer ende koyoro komate iyi musigo oyo mpaka atake komanya ng'o musigo oyo omuya ng'ai kwarusi sababu watu usiane ngia omoteira ase Mama Tefi. That is the time wakomoe contact ya Mama Tefi gusamurete isto ya Mama Tefi. Matefi. Aha. So far achievement kichiri kwabere kogwikirani ase eduka yawe nabo igo obone bwago bwa mitumba. Achievement as in Ase oboni bwago ntumaite ase gwachakirite gwatete gwachakirite chibales kianda watutebe. Yeah, sure. So far As at now, as we speak, customer tegochie buru musigo onde bwensi ase isto yane ebe musigo onde bwensi batagete, you just come and you get. Customers bari nachakirite na barabu, now there is how many customers, yani many customers from all over within Nyanza. as from Narok, Busia, you know that's border, Sirari huko nje, Kisumu, hapa Nyanza, kwanza Luo Nyanza, Luo Nyanza, many customers from that places. Those are some of the achievement I can say I've achieved. Na zingine mingi zenye tutasema siku ingine. Yeah, sure. Steve, kwa upande wako, ni wewe na Mama Tefi peke yenu mnashirikiana katika hii biashara? Unajua tunajua hii iko na kazi mingi. Pengine unaweza taja wale ambao mnashirikiana na wao kuhakikisha kwamba hii biashara yenu inafanyika kwa njia sambamba. Kushirikiana tunashirikiana na watu wengi because kwa biashara huwezi simama peke yako. Ya tukishirikiana Mama Tefi, tunashirikiana pia na watu wa transport, anaitwaje? Zakari. Zakari, ambaye anatuletea mizigo from Nairobi mpaka hapa na anajaribu, he always delivers on time. Yeah. Watu wengine tunashirikiana pia na banks kutupea loans because vile tumesema hii biashara inataka a lot of capital. Pesa mingi. Aha. Yeah, so wakati unaona umekwama, you go to a bank, wanakuambia nimekwama hapa hapa, nataka hii. Yeah, wanakujenga pia. So wale tunashirikiana watu ni wengi sana. Tunashirikiana na watu wengi sana. Pia DZTV. Tunashirikiana pia na wao. Ndio pia tuna run advert Kwa kwao. market. Aha. Yeah, so Ehe. Ah, Mama Tefi, eshatinere kigando chobegete likire ng'a Nyumbani Kwetu Foundation. Nyumbani Kwetu Foundation nere yeye. Ose no omonto ogotoma iga. No, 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 it's good umeuliza. Vizuri sana. Nyumbani Kwetu Foundation, this is a foundation yenye ilianza after Mama Tefi. It started 2021. That is the time we started registering it on 2020, hiyo time ya corona period. It took like a year kupata the certificate of Nyumbani Kwetu Foundation. Hiyo sasa tumefanya a lot under Nyumbani Kwetu Foundation eh? Tunasaidia watoto wenye hawajiwezi, watoto wenye ni orphans, na kuna wale wenye wako na wazazi but they come from a very poor, Poor background. background. Aha. Mama Tefi mitumpa ina supply hawa watoto mitumpa zenye tunawapea some like last year because hatukuwa tume nini tengeneza our rescue center ya watoto which we are planning to do tulipeleka manguo kwa Help children's home. children's home zenye zilitoka Mama Tefi bills tukawapelekea tukawapeleka Christmas, tukawanunulia chakula tukawapelekea. Eh, so Nyumbani Kwetu Foundation inafanya a lot. It has even a ICT college. Ukitaka kusoma computer, Computer. ICT, all those we give at a very cheap price whereby toko abana abange bari bataikwenyara unabona abana bakorete form 4 ntubwate college iri Uhuru Power. They, in fact they pay half of the money. Eh, I think it's a foundation, we helping them ono toko bakonya twabakane chibesa enusu and then twaba baenda hizi courses za ICT. For how long kero kendo omonto agokora ekosi ya computer? 2 months. Eh, 2 months wamemaliza. And ICT? ICT, you know, it has many packages here. So hizo packages zenye ziko under there tunazienda 2 months, 2 months tukimalizana nazo. Ah, kero kende chi requirement chiri omonto atakeire gokora computer nabo igo ICT nchiri chichi? Eh, form 4, umemaliza form 4, you just come. You know, computer nowadays, computer it's is a basic need. It's a basic need. So it's a basic need. Aito mondo. Yaani ukorere class 8 utagete wakora kende, you need to know computer. Eh, unafaa kujua hizo because it's a basic need. Steve, sasa hii foundation ya Nyumbani Kwetu Foundation iko karibu na members wangapi hivi? Nyumbani Kwetu Foundation, we can't say iko na members because hii ni kitu tumejitolea sisi na Mama Tefi. It was an idea like maybe unasikia kuna kijana amekuja kwa duka analia, sijui sina hii sina hii, lakini unaona ngawa watu wa kuzunguka mtu akiomba, so ikatuguza sana. Nasikia ama maybe umeenda ukiingia sopa unapata mtu hapo anakuomba kitu fulani, so unaona, hey, ikatuguza tukasema, okay, Mama Tefi, you do this. She's a giver the same way I believe I'm also a giver. So katika ile harakati ya kupeana tukasema, what about maybe we can come up with an organization, huh? What can like now when we are doing it, we are not doing it as Mama Tefi ama as Steve, we are doing it as an organization, the way the NGO works, because Nyumbani Kwetu Foundation is an NGO which is fully registered. So yeah, that's how it ikakuja. Na vile nimesema, we can't say we have members. Members, yeah. We It just has board members. Yeah, Board members. Board members, but aina members like wa, Yani from outside. Yeah, we just help from our pockets. It is within from Mama Tefi. From our friends. Yeah, unasikia maybe kuna mtoto maybe hajapata school fees, we can mobilize within ourselves, within our friends, tuweza lipia mtoto school fees, kitu kama hiyo. It's a, kuna shule fulani watoto hawana uniform, we organize also, we buy them uniforms. Yeah, so we don't have a specific number of people we work with, but we just help where we can and who are in need. Yeah, so- Ah, nini alikujanga na hiyo idea ati wacha sasa tuite nyumbani kwetu foundation? Mama Tefi. Actually tulikaa Ehe. tukaona we can't call it Mama Tefi. We can't call it Steve ama Abanje. Oh, sorry. Yeah, sure. Abanje is a is a different brand pia ambayo inauzanga mitumba under, under Steve. Yeah, so my shop is known by the name Abanje. The same, Mitumba under the Bells. same Oh, yeah. Imperial building. eh? Yeah. Hiyo after you meet Mama Tefi, the Next next, is store Abanje. is Abanje. Okay. Yeah. So tukasema nyumbani means home. Okay? Yale Kiswahili nyumbani means Kizungu it means home. Kwetu means our home. So we just coined the word nyumbani kwetu. So tukasema our home. Yeah. So it's just a word which came and we tried to search. Tukaona it's not taken by anyone and we choose to register it. Yeah. Ukiangalia hivi pengine mmeweza kusaidia watoto kama wangapi hivi ama mmeweza kutembelea children's home kama ngapi hivi tangu mwanze? We have gone to a You can mention also the children's home kwenye mmetembea na pia wale wenye umesaidia kama unawakumbuka. Tumetembea kama Keumbu, Wellness, Keumbu Children's Home. Wellness. Hiyo Last year December hapo ndio tulienda tukawapelekea chakula, tukawapelekea manguo kutoka Mama Tefi mitumba. Hatukuchukua hizo nguo zenye wengine wako nazo. We took bales. Bales, yeah. Tukachikoba mpaka ororo. Tukahaa vana bali. Street children you nikipita hapa they know me. Because all tuwe ikachinsa ikatwatebanga today we are not going to eat. Leo na kesho ile food yetu wacha tuweke pamoja, tuite street kids, tunawapea wanajua siku fulani tunawapelekea chakula, so tunawanunulia chakula, we give them. And in the society tuko na watoto wenye tunalipia school fees. School fees. Yeah. College ama high school ama High school, Yes, high school. primary na kuna mmoja ako high school, nini ako college. College. Okay. So we are paying from our pocket. We are limited. We can't take so many numbers because Kuna we wale- just kuna do it wale from our pocket. need kabisa kabisa. We just sit down and Steve tuwabora ninga tunafanya nini hapa sasa? Kerokende ni numo gochimwa bariki ama umuntu No. ko barifa. Wale ni wale wenye wanakuja specifically, wamekuja maybe kwa Mama Tefi tunataka kusaidiwa. Na ukiangalia huyu mtoto ako need kabisa kabisa kabisa. Kwarengereria mwana lakini aliko bangano yona ngano kwa mutigaisika. Kwa mupik. I'm even staying with two right now. At your home. Yeah. Okay. Mbia muno sana asigasi ingia okora. Mbia muno sana mwanchi umulie wetesenikia Ndizi TV. Nigo togendete gusanga nere Mama Tefi na boigo Steve bagukora oboncheria bwa mitumba kurende babiri bagukwanira igoro yekiombe nkeroro babwate NGO ya nyumbani kwetu foundation ase bagusira abana bari batari kwenyara na boigo kubasira erinde kwenyerera chisemi nabo gokwenyorera endagera nabo gochianga chiri bakobeka babere bagokwanera igoro y'ekiombe ekio buna bagichagete goika bono iga nobokoreri bwabo ase bagokorera. Kondo mwanchi omorientete gokonyeri ng'a ase ensemo chiche emitandao ase ensemo ya Facebook nabo gotonyora gwetera Ndizi TV News Digital nabo ase ensemo ya YouTube nabo gotonyora gwetera Ndizi TV News ase ensemo ya website nabo gotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke. Kondo mwanchi omorientete toraso ase omotimo komoke igo tokoirana tokore entunde y'omoerio y'omorobere bwense y'oboncherera kwende tobasa gosika tobasa konyegera ngwirana ndase geke geke kere bosio. Eikeye asorobotirwa bene. Kiangasi iki giachete gikaba ekenene mono mpaka giga affect oborimi bwitu bwe ching'eni. Ntubwati egesima kerang'e iga iga tokorusia amache gose ase omogondo oyo tobwate mache ataiyo. Gigekoera ebiro bia omorakera bikoba muna chingaki muna echiga. Maega y'omorakera kobasegeka egetambe. Also encouraging the women that as you see the climate change is there. There is reality on the climate change. Rinde korwania ogonchoreria kwerire nere buya ababwatani ao ao. Jumamosi enseye munenusu ya maragoba nechinsa isatu nenusu chiabotuko. Osmo Traders Limited neduka ye hardware eyio ere ime y'omochie o Kisii ekoonia ebinto ao ao bi'obwagachi ase amagoro inse mono. Nigo bobwate chikompiuta chikoburukania chirangi na goikera chiria oraganie. Boigo mbabwate sanitary wares echio chire chibakuri chie chichoo, chisink na ebinde ebinge. Mbabwate ebinto bi'ogotumeka gokora plumbing gose kobeka emefereji y'amache buna chipipe naboigo ne chitap. Mbabwate chichipboards buna chiria chia gypsum naboigo MDF. Boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwa nse ase enyomba na chiria chia granite marbles. Batarire ase eduka yabo eyio ere ase enyomba ya Old Sansora Building ang'e negeteseni ekenene gie chigari ime y'omochie o Kisii, gose obakire esimi ase enamba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Maete chibesa nkoruku chire amarieta amange sana, ekeboko, orwenyi, you know, amagomba. Tunda chinyinga akarangeria omwana omwabo, bono chintunda echi chinyinge make use obwoyo mbotakeire, esukuru chiaigoirwe you know, abana mbatakeire ebitabu, omonto nkwebware chiribuga ikomi, kera rituko omonto nkobware 10,000 na. Mwiso bw'ewiki elifu mia mbili ogopocket bwesike ori my friend aye ng'ai ogotigara okobua nakwo omogoko oo aye igwa igo okogenda ase esimi yao yako genda ase baby business number 8888090 igo rioka gwakorire amang'ana ayio okobeka Emia eyemo yoka iga. Buna okobeka chintunda chinyinge, echansi yao y'obobui iga ere igoro. Chintunda chinyinge akarangeria omwana omwabo, bono chintunda echi chinyinge, make use. Egosori eye y'okwebwera enengo nigo yancheire nekiombe gia PCLB nenamba ya 002660. Egosori eye ney'abanto bare emiaka ikomi na etano na etato gochia igoro. Ebundi engiya nigo ekororekana rituko ritang'ani agoika ase emeremo yao, na emashini eria agotumia, gose oboseera bw'emeremo yao nigo bokororekana magega y'ogotumia chimashini chingiya echio chigotoka ase eduka ya Gusii Star Shop ime y'omochie o Kisii. Nigo bakoonia chimashini buna meter saw machines, Cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chibetiri, chimachine chiogosonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, wood working machines, chi chaff cutter, chitinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic wooden plane, nechinde chinyinge. Batarere ase eduka yabo ere ase ebara ya Kisii Kisumu Highway ime y'omochie o Kisii ase amagacho a Gusii Plaza, ground floor, room number 6. Naboigo mbabwate eduka yende ang'e nebenki ya Family Bank ime y'omochie o Kisii. Baakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, ibere enoti isano na ibere isano na isato, ibere mara kane, gose enoti isano na ibere, kianda isano na emo, inye isano na ibere, isano na ibere isano na isato, isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long lasting industrial tools. Chinyagetari nchiraroro, korende Ram Hospital Kisii nebwate ebirenko bi'igoro bi'obokoreri ase obobwenia. Egati y'obokoreri babwate ng'amo na In and Out Patient, MCH Clinic gose Maternity, nabo ogokora consultation, mbabwate pharmacy, Ultrasound, CT scan, ngokora bare X-ray, dialysis, nkobwenia bare emechando y'amaino, naboigo amang'ana y'ebirore bi'amaiso, okobarwa ogoke gose okobarwa okonene, naboigo mbabwate obokoreri bw'ambulance chinsa emerongo ebere na inye. Mbabwate chinchera ao ao chi'ogoakanera, egati yabo chire NHIF, AON Dental, na Linda Mama. Ase baria bagotumia NHIF tibari goakana besa chinde chia igoro magega y'okobwenigwa buna inpatient. Nabo okobatarera ase nyagetari yabo ya Ram Hospital eyio ere ang'e nekegambero kia Kisii Law Courts, gose obaakere esimi ase enamba enoti isano na ibere enoti isano ibere isato kianda ibere isano na isato kianda. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Omorigereria nigo oganetie kogora ebinto bi'ogotumeka bwoo gose koonia, na tomanyeti ase oragore ase obonge. Bono Ouru Superstores nigo bakoonia kera egento keria oganetie ase rigori ria kebosani. Abagusii mwensi ase mwabeta mwariganigwe aiga Ouru Superstores. Koni tore chindagera, esukari, Omochere, amafuta e ching'eni. Echumbi, chichuius, ebisuguti, amabere, na amache y'okonywa. Boigo nkoonia bare chisabuni chi'emete, na chiria chie chibauda, ebibiriti, chitissue paper, emeito, ebitabu, ebirogo bie chiplastic, ne chitangi chi'okobekera amache, egati y'ebinto binde ebinge. Ase baria bakoagacha timokumia, ekiagera nigo bakoonia iron rods chionsi, amabati, emesumari, chisimiti, chirangi chi'ogoaka chinyomba, chiwire mesh, chiwheelbarrow, chiseng'enge, nebinde ebinge. Inyora ng'a nigo bagokobogoreria omosigo oo goika bwoo ekero kwagorire, naboigo nabo okobeka eoda yao korwa ande onsi ense goeta. Mono abange nesimi bagoaka, nkobakonya tore sana. Ase eng'encho ekero aakire esimi, amaete na oakire ouru, nabwate obomaene bwaye na ngokonywa are ebinto. Nigo nkoimokia chioda echi chiabo, nabaa ase chikesha baito babarikera, naende na make sure eoda eria naenana, ecustomer omonyene origete eoda okorire ki? Obeire. Nabo nkobwakera back, namotebia nanyore eoda yao nanyerikire, naende na make sure na nkonyenyora ore. Ngotema tore sana. Tokobatebia buna eservice ya okonyora ebinto ni 24 hours. Ebinto biabo bakorire ki? Babinyorire. Uhuru Superstore ngotariere ebinto ase atambe mono, South Nyanza, abwo nabwo tobwate chicustomer baito abange mono, chigari chiaito nkoenda chire Migori, Isabania, Kiancha, gocha bare baende eside ya Rift, Kilgoris, Lolgorian, nkoenda bare Sotik, Bomet, Nyonke, Kericho, chioda ngocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We will give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great, great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore ase amagacho a JM Towers ang'e na Credit Bank. Naboigo Uhuru Complex Building ang'e na Safaricom House ime y'omochie o Kisii. Nabo goaka esimi ase chinamba echi, Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic, abwo babeire ase obobweni obo goetania emiaka emerongo ebere inse y'omonyagitari obo omonene Doctor Gikonyo. Kwa zaidi ya miaka ishirini tumekuwa katika taaluma hii na kwa hivyo tumeweza kupata ujuzi kamili. Nigo bono begenire noborwaria bw'amariogo y'emete. Tunashughulika katika matibabu mbalimbali kupitia madawa asili. Madawa yetu hutoka nchini China, India na mengine hapa nchini ambayo sisi wengine tunafanyia utafiti. Tumeweza kufaulu kutibu magonjwa ambayo ni magonjwa sugu kama vile kisukari, huo ni ugonjwa wa diabetes, high blood pressure ama shinikizo la damu, magonjwa ya viungo ama arthritis, magonjwa kwa njia ya mkojo ambayo ni tatanishi ambayo tunasema urinary tract infections, magonjwa ya vidonda za tumbo, shida za kifafa, magonjwa ya kifua kama vile pumu ama asthma na allergy. Barentire chimashini chiria chi'ekerero ase obobwenia bw'okorenga na komanya oborwaire. Abanyagetari babwate nigo bare nobomanyi obonene bw'emiaka emenge. Nkorwa bare obokoreri bwabo kera ewiki rituko ria Jumapili nigo bagotoka Millennium Lodge Ikonke ime y'ecounty ya Nyamira. Rituko ria Jumatatu nigo bagotoka Capital Hotel ime y'omochie o Kisii. Rituko ria Jumanne batoka New Star Hotel ase omochie o Keroka. Rituko ria Jumatano nigo bagotoka Nyamira Hotel ime y'omochie o Nyamira, naboigo batoka Ruba House, Keancha, ekaunti ya Migori. Rituko ria Alamisi nigo bagotoka Geostar, Sirare, ase amange baakire esimi Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic ase obobwenia bwegenire. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Inee! Omwanchi omorigereria? Mbuya mono sana omwanchi omoria bw'egetaseni kia Ndizi TV kwabere kogosangana intwe korwa twagachagete omoroberio iga bw'ense y'oboncherera goikera bono iga ngokwarigana naende ase entunde ya gatato naboigo y'omoerio chingaki togochi gokorera anene mono korwa ase obonchereria bwa mitumba bwa Mama Tefi obere kagosangana intwe amange boigo nabakagokwanera NGO yabo ya nyumbani kwetu Obokoreri bwabo, korende nachie gototebia amange inki baganetie goikerania amatuko a bosio ase NGO yabo. Korende omwanchi omwenzete okoinyora ng'a ase chinsemo chie chi'emitandao ase ensemo ya Facebook nabo gotonyara goetera Ndizi TV News Digital, nabo iga ase ensemo eria ya YouTube nabo gotonyara goetera Ndizi TV News. Wacha tuanze na wewe Steve. Tumekuwa tukiongelea kuhusu hii NGO yenu ya nyumbani kwetu, mmekuwa mkituelezea ya jinsi inavyofanya kazi. Lakini mpenzi mtazamaji angependa kujua siku za usoni mngependa kufikia nini? Asante. Siku za usoni we are thinking of building a rescue center. Tumepata so many cases ama we see them from the media, Facebook, Instagram, WhatsApps, watu wamepost either mtoto amedhulumiwa sana. There's a, was a recent case, I guess it happened in Isibania. There was a clip that was going around. Sijui kuna mtoto msichana amefanyiwa vitu. I don't want to mention for today, but it's a story for another day. So that kind of a case, it should not happen. I remember when Mama Tefi aliiona alikemea sana. So we are planning to build a rescue center for those kind of cases ama kwa watoto kama hao. Kuna wale watoto mmesikia wamekuwa dumped. Those are people we want to target. So we are in a process of maybe getting the papers because building a rescue center is not something you work upon a single day unasema nitafanya. No, lazima serikali kuapprove, wakuja waone pale unataka kujenga. Yeah, because they need to trust you with the kids. Because wasikupea watoto kesho yake wanasikia sijui watoto wamepelekwa wapi, hawako, vitu kama hizo. So yeah, that is one of our plan which we are aiming at. Again is to formalize our ICT college yenye tumesema iko pale Urupawa. We sponsor children from these poor backgrounds. Maybe mtu anakuja kama package ni 10,000, we pay the 5,000, they pay 5,000. Okay? Yeah, so we appeal just for well wishes because tumesema we just do it from our own pocket. We can appeal, yeah. Pengine kuna watu mngependa kukaribisha waweze kutoa usaidizi pia? Yeah, sure. Because to run all this thing, we need money. Okay, we need funds. We don't have donor. So we can just appeal to well wishes from Kisii, from the Nyanza region, from any place. It doesn't need to be Kenya peke yake, from abroad. Wale wanatuona. Yeah, wakuje tusaidiane, tusaidie watoto, tusaidie wamama, tusaidie wazee. Because Nyumbani Kwetu Foundation ina target kila mtu yule who is in need. Sio kila mtu, someone who is really in need. Yeah. Asante sana. Ah, Mama Tefi bono toirana asore. Ah, abanto mbaroro bare isiko iga aria bakorigeretie baganetie gochaka oboonchereria. Ah, kero kende aye bono gwatwarire experience ase ensemo ya oboonchereria. Ah, advice ki eria orabae ase ogochakia oboonchereria bwabo? Chicustomer mbare okonyora bare isiko aria, bataete gochaka ebiashara ebi bia mitumba. Sometimes they have capital but mbamaeti ng'a nki bagwenerete gochaka na kero ki nki bataete gokora. Ebinto na ebinge okorigereria nakweresera ekero twachaka ng'a ebinto na ebinge okorigereria ekero ogochaka ebiashara. Aba bare isiko aria ebinto mbire bagwenerete go consider before bachake ebiasara biabo, eplace bakooneria. Tokonyora omonto ogakare kooneria gose maari reserve ndani, achiche abogorie omosigo bwa omwana ebaby light, ekooniwa 30,000 or 30,000 plus, agende koyoonia reserve maari expecting aoonie, airanie chibesa. Omosigo noyo ekore omosabe. Igo bono ekere ecustomer ataete gochaka ebiashara, baria mogochaka ebiashara, Hata kama uko na plan ya kuanza biashara lakini haujaanza nare kobatebia ninche mbeke aya rituko naki if they come in the morning hours around 10 to 11 hiyo ni time yao na wa advice on what to do from 10 to 11 one hour One hour. baria bagocha echi tindi koonia nimbwate omosichana aria ogonkorera egasi who is very okay anaitwa Dorika Dorika she is good She can be selling, I'll be there talking na our customers wenye anaanza so that I can advise them on which bill to start with. Ekore kere nkona gochakia omongo omanyete komochakia buna omwana. Tachaka ebiashara mambia igo biakorire ki? Biagure. Ntagete gagochaka anaanza akiendelea na akianza kuvuna. At least when you make profit you feel good and you come the following day. Bono baria mogochaka. Ntaete moche mba advice if you have notwara capital enge notwara enyinge you need to get advice on which bill you are supposed to start with tobogori tu bosa igo ng'a ase eng'encho Ase- bachibesa igo ne season also season matters a lot Yeah. like now omanyete omogaso nore omonto ogochaka tingochaka komotebi ng'a bono bogori chijacket ogende ochikone oroche nimokonye igo namokonye Tokomokonya abwo. Bono eseason matters again korigereria eseason ne place yokona Bataraika ase eduka yago, mbaroro bakorigeretie bono bataete batware omong'uso obwo batebe ng'a Mama Tefi actually anaeza to advise korabakune ringo igoro naende ki nki keria batakeire gotwara ekero bagochaka obonchereria bwabo. Egento getang'ani nagotebia place where you selling omonto ogosoa okooneria emesigo etown ime aiga the advice nkomoa taiyo ere nkomoa advice oria okare kooneria reserve it's very different yeah. Place. The Eki niki place. egento egetang'ani. Eki negento egetang'ani kai okooneria omosigo nkooneria ebioski bia bosongo gose bia nyamira etown ime eyio ne etown kai okooneria omosigo nkooneria nyamarambe emaari gose nyamakoroto kwarorire you see there is a difference between the two places eh. Egento na advice oyo aonie iga iga taikero ki omanyete chianga nchire otaonie etown ime but naende ochire reserve ochire hot cake Chiko, chigopikiwa faster faster Naende chianga nchire otaoneriri risabu ime, chingiya ekero okwaeresera omonto ng'a eshoti eye 200, akobori ng'a 200 nomotorero ngo ngo nkogora gose ne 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 ekarong'i aka agasini ka omwana. You see? Those are some of the differences. Igo nkorigereria ore na target customers. Eh, eh, ekero ecustomer yachire, ekero nagoteba ng'a atarachaka koigora omosigo, agochie togambe nere, manye ng'ai akoigorera, moadvise omosigo. Bono iga nimaete ng'a my customers from the customers I have, I have more than 500 customers. I know places bakooneria na emesigo eria egotara oo. Ah, ekero okorigereria ngwatatebia abwo kare ng'a monto ogochakia ebiashara ah, tabwenereti koimokia loan. Exactly. Ase ki? Eh, ekero ogochaka ebiashara you don't know you know when you start a business you risk. Toramanye erisk ere in this business. Naende kobogoria eloan it's another risk. Bono obwenerete orachaka na ecapital eria obwate, omanye ng'a ebinto edemand naki ere, demand and supply ng'aki ere. Ekero okonyora ng'a you have a edemand but supply yaye ere ense, this is now the time okoenda koreta eloan oche go top up so that you can satisfy your customers. But ekero ogochaka onyore demand teiyo obwate of course you have a stock but you don't have demand, naki ogoakana eloan? Yeah. Ah, twabe togokwanera mama Tefi oyo okonia mitumba obeire kagotusanga naintwe amange korende mama Tefi mbarororo banyoru gocha ah, bagoteba ng'a orairorera ng'a services chiria okofa nchire chichi. I have many services. Aha. Customers baria mbwate abwo nagotebia ng'a almost 500 all most of them they have my t-shirts. Sio t-shirt za mitumba, t-shirt kama hizi zenye we print for them Mama Tefi mitumba. Kuna wale wenye wanakuja sana they have even three because bago change gochichiro babwate t-shirt bago change. We give them Christmas we give them twabagorerete njambasi, esukari. We remember them. Ah, egati y'ebinto biria okwane naro nabo okogorakwanera. Eh, ntobwate chia all types of bales. Ntobwate chianga chia abana, ntobwate chi baby light, ntobwate chi mixed children, ntobwate chi socks, ntobwate chi jacket, blankets we have them zile kubwa kabisa na hizi ndogo. Chi comforter we have them. MCP men cotton pant ni chirongi chia abantu abasacha chikak. Men dress pant, ntobwate sport t-shirt we have them. Round neck t-shirt we have them. Collar t-shirt we have them. Under one building. And one yeah, our stores are very big. Yeah. We have all types of bales. Huwezi kuja sasa umekuja kutafuta mzigo kwa Mama Tefi ukose ati hii hakuna. Na in case ukikosa it means that this is whoever supplies us hana mzigo imeisha. Ama kuna some delay kwa barabara Kuna delay ile. kwa barabara vitu kama hizo. Yeah, and when you give us an order of what you want and we don't have it, we deliver it within 2 days. Maybe or within a day. Eh, producer yani narora ogoto produce maiga gari echikamera Abigail Nyancha magoteba ngwakwanera mono chi t-shirt atebire omoprinteri ya Ndizi TV omoretera. Printeri ya Ndizi TV gose ya Mama Tefi. Ogo print korwa motu iga iga ensemo Ehe. Ndizi TV na Mama Tefi. Exactly. That's Eh, when I'll do it. o balance. Eh, hiyo sasa nitabalance. Steve, naona muda wetu umeisha. Unaweza peana advice kwa mpenzi mtazamaji na utuambie mnapatikana wapi katika mitandao. Mwenye anataka kutembelea duka ya Mama Tefi atatupata wapi? Kama pagani nimesahau. Unaweza advice mpenzi mtazamaji wakaribishe katika Mama Tefi business ya mitumba, wakuje wajinyakulie mitumba safi huko. Yeah, advice to customers ni wasiogope. Wasiogope kuja kununua mitumba kwa Mama Tefi because they will never be disappointed. Again, kwa wale wanataka kuanza kazi pia biashara, usiogope. Usisikie sijui kusoma vitu kwa social media, sijui mitumba inafanya, utanunua bei, utachomeka. No, no, no. Hakuna kitu kama hiyo. The best way to start a business is first kuja kwa Mama Tefi, get the advice, pick a bale, go with it. Because we will advise you accordingly to according to where you are located, what you can sell there, ama the season you want to start your business. Tutaku advise accordingly to what you should do. About our location, we are located at Imperial Building, shop 1 and 2. Uhuru Power, we have shop 350, First floor. first floor. Imperial Building is ground floor. Yeah. Mama And Tefi. Imperial Building iko kuna wengine hawajui Imperial Building. Naona ariko chao. Imperial Building unapata places mbili. Ukiwa kwa roundabout ya Capital. Enda straight kama mwenye unaenda Cooperative Bank. Teremka na hiyo mteremko Cooperative Bank, uteremke Family Bank, and then kuna ugeuke kama mwenye unataka kutoka St Jude. Before uende kwenda St Jude, hapo nyuma. Hiyo building inaitwa Kisii Mattress, Kisii Mattress ya St Jude. Hiyo ndio inaitwa Imperial Building. And from behind ground floor. Unaingia tu unapata bana Mama Tefi. Hapo ndani kuna Mama Tefi Mitumba and the second store imeandikwa Ambaje. Hizo store mbili ni zetu. Karibu. Mama Tefi mule online, Facebook. Yeah, we are. Ukiingia kwa Facebook Mama Tefi Mitumba Bales unakutana na sisi. Ukiingia kwa Facebook unapata Ambaje Mitumba Bales au ni sisi bado. Au Pia Nyumbani Kwetu Foundation hata pia. Nyumbani Kwetu Foundation it's still It is there. still in Facebook. In all social media platforms nabo kubanyora Mama Tefi nabo igo Nyumbani Kwetu Foundation. Timetige ntonkero rura tebi omonchi omorigere kiagera ndoche ng'a ebiro bitu biaerire. Egento nateia bancho barigereria nkering'a karibu ase store yaito ere Kisii Imperial Building ground floor. Neba ng'a nkooni ore, neba tori kooni, oria otagete gochaka. You need, right now I need those who want to start a business. Startups. Starting business inapeana watu wengi challenge. Abwo nabo abanto as from 10 to 11 neba ng'a are okorwa chinsa echio nabo okonyora gwaikire Kisii. Eh. Hii saa ni zenu. I just want to give advice. Not necessarily ununue kwa Mama Tefi, but I just want to give you advice A yenye knowledge. itakusaidia a knowledge on how to do this business. Karibu. Steve, naona muda wetu umeisha, unaweza peana jambo lako la mwisho kwa mpenzi mtazamaji. My short part ni tuna welcome sana kwa kazi ya mitumba, tukuja ununue bill kwetu Mama Tefi ama Abanche. You will never be disappointed. Tunataka clients from all Nyanza, Nyanza region, North Rift region. We want clients from every part of the country. Yeah. Na mnauza vitu legit na pocket friendly. Our things are legit. Hiyo sasa Na ndio bei sasa pia ni ndio maana unaona, our customers wenye nawaambia it's because we are pocket friendly. Yeah, Tunauza mizigo yenye ni safi safi na na bei Grade pia ni one. nafuu. hiyo grade sasa hiyo. Asante sana sogosanga nainte nagokire bana inuga igase studio na ndi twabere togwesemia mangi kuri ndi mbia muno sana omwanchi murie kwabere na intwe kuri twagachagete omoroberi iga goika bono iga omoerio nogosemere kwani muna kwabere kogwesemia mange gwetera obokoreri bwa mitumba korwa ase Mama Tefi babere bagotosemia mange igoro y'oboncherere bwabo igo nogosemere kwani kwabere na gokwimanyia mange ande ngwegu Mama Tefi na bagakobarigania ase eduka yaye onye gotaite gochaka obonchereria aenda agosemia abuild foundation engiya erinde nakogochakia obonchereria ande mambe na mambire nabo togokorangeria studio oene king'a obonchereria bwabo bwakorekanire ase enchera endonge ono omwanchi omoria goikera abwo nogokorera omoroberi bwa rituko ria rero ase chinsemo chiche emitandao ase ensemo ya Facebook nabo gotonyara goetera Ndizi TV News Digital nabo ase ensemo ya YouTube nabo gotonyara goetera Ndizi TV News ase ensemo ya website nabo gotonyara goetera www.ndizitv.or.ke magechi kamera sokoni kibuna ebicha nabo igo eliogire goikera sore ase enchera ya bene nere Abigail Nyanchama erieta riane Frida Kerubo nkobaganiria oborigererio buya goike weekend naro tumirane tosange amange.